A quien estamos escuchando en este momento es al dueto Un Ensamble de Raíz. Estos artistas, Marduk Serrano, barítono, y Santiago Álvarez, clavecinista, dicen que su propósito es recuperar en particular una raíz de la música de cámara. Lo del nombre de ustedes, cuéntanos. Bueno, teníamos que llamarlos de un modo. Entonces había que buscarle y nos dimos cuenta que finalmente... Muchos cafés. Sí, muchos cafés para poder encontrarlo. Hasta que, bueno, nos dimos cuenta que independientemente de lo lindo y evocador que podía ser esta estructura arbórea, tomando en cuenta que nosotros, siendo mexicanos, nos fuimos a formarnos principalmente en el extranjero, Santiago principalmente en Holanda y España, y yo en Francia. Entonces, también al momento de regresar respectivamente a México y querer hacer música aquí, principalmente en América Latina, o sea, buscar público en América Latina, pues era también un modo de regresar a las raíces nuestras, pero con lo desarrollado y aprendido allá. Entonces, y buscar también un poco la conexión entre la raíz, bueno, entre toda esta influencia occidental, porque finalmente la música que hacemos es meramente occidental, pero cómo se encuentra con la música también aquí en México, con la música folclórica. Con la música folclórica mestiza, por supuesto, pero con la música folclórica, ¿no? Entonces van a ver, si asisten al concierto, en el propio programa. En el propio programa hay hay las probaditas. Exactamente. Como en ciertos momentos, de manera natural, la música barroca se encuentra con la música folclórica. ¿De dónde son? Mexicana. Nosotros somos originarios. De aquí. Pero de Distrito Federal. Los dos del Distrito Federal. Sí. El programa está armado como un recorrido dentro de las emociones amorosas. Comenzamos de atrás para adelante, es decir, desde la decepción amorosa, el dolor pasional, todo esto, a la chispa primera del amor, la ingenuidad así, amorosa, la alegría, todo esto. Entonces, y todo esto a través de piezas barrocas de los países que les dije, y con piezas vocales y con piezas para clavecín solo. Para quienes sueñan con aprender y estar precisamente lejos de aquí, para esos jóvenes que están incursionando apenas en el canto, ¿qué se requiere? O sea, la música tiene una parte quizá como muy ingrata, que es una carrera como muy a largo plazo, o sea, los resultados los ves como muy a largo plazo y necesitas, digamos, como lo que se dice literalmente muchas horas de vuelo. Un ensamble de raíz describe este concierto como un recorrido por una variedad de emociones. ¿Los escuchamos?
jarring sound. Let me